Yes.
Satabi majo dia ka inanami dot amanami na napa jojorhon. Jadi sesuai do hasil JR Natuari. Jadi isi parjolo sian liturgi sada 2 1 sian non langsung matuson tuson adong dison mikna adong dison. Nah, naparpudi sahalian non, ala lewat ikut lewat dutuson, di pihak ko bang mesin. Isi naparpudi, mana au ma perliturgi napa sapuluh ada, agak dison, habis sudah mulak mak. Ala rona mana baru buse. Terus masongoni. Jadi kan songon liturgi naparjolo 1 10 sada halak. Si nomor 10 sada mah namanya iya. Langsung utusan. Iya, masuk buse. Dari sini terus mutar masuk. Naparpudi, iya. Ala di Ethiopia mana tuh terus? Soalnya musema di bagian on, molo di bagian on, senom maparjulu. Soalnya musema naparpudi mana maniop. Asa dengganan no parturena, ima buah-buah kami sian parliturgi. Seksi liturgi. Nanti kalau mereka liturgi kita nyanyi gimana? Oh iya. Mic-nya ditambahin aja. Mereka kan mau pakai liturgi. Adong nahurang, anok kan di acara tei herana habis liturgi saja, olan maret de satu kidi. Berarti liturgi 2, maiko siap-siap. Songoni musik liturgi tolu, uber naking acaranya songoni. Jadi kumerdele itu terus. Jela ma di tempat tabe, aka ayat nak mau siswaku kami susunan ni naneng maju. Dimulai. Ku berterima kasih berkat-Mu hari ini yang Kau sediakan bagiku. Ku naikkan syukurku buat hari yang Kau beri, tak habis-habisnya kasih dan rahmat-Mu.
selalu baru dan tak pernah terlambat pertolonganmu. Besar setiamu di sepanjang hidupku.
tes tes. Dihamu amanami inanami di namar pesta hita perayaan Natal di parhalado do keluarga ala masuk ma prosesi rap jongjong mahita. Idama nungaro panondangmu marsomba maho dia diadopanna sude hamu na paimahon harajaonna. Idama narodo ibana marhite hatana nabadiai tangihon ma suarana jala haporsiai ma ibana asa mangulu ho dohot isi ni bagasmu saliling ni lilingna. Idama dipatuduhon ibana do hau duhonna laho makokop hita sahat tunamate di hau pinor silang. Alani mergogo mahita manuhuk silang natu hita marhite pangoloyota di hatana nabadiai. Idama dipatuduhon idama ibana do bonana dohot ujungna na somar mula na somar ujung na manotong do holongna rodi saleleng ni lelengna atong parade maroham dohot ngolum majakon ibana nagok holongi.
Atong nunga tung takas situhuni ulauta namar pesta apen Natal sederion. Uka ma roham majakon ibana naroi. Parsiranggutom mahatana nabadiai. Namanugu mangaramoti huhut marguguihon hita. Manaripari aka partikian na pinasahakna. Asa dipatau hita pasangapod debata. Disadok gulmi ni ngolutta. Nah benar sangapan, uluan Ihuria AKBP Pasar Minggu, amang pendeta Sobok Simbajuntak, dohot sudi amang inang padita nama kobasi di AKBP Pasar Minggu. Amanami, inanami, situa, napasiun, dohot keluarga. Nani haholongan, amang, do inang, situa, nak sudi keluarga. Sok lima, amanami, inanami, yang nakon nami napo sebulung remaja doot sekolah minggu. Selamat Natal ma dihita saluhudna. Di bagasan partikianon, masai ulido jumulu mata patahat, amulateon di rohata, tudebata, nama leo tiki, dihita bui makalasson pesta Natal, parhalado rap dohot keluarga di arsa darion. Di bekasati kion secara khusus upasat kami hamulateon nami, rohan nami, tuamang, inang, parhalado, nang pesiun dohot keluarga. Maulate pasat kami tu amang uluan, amang inang padita, dohot usuli, donga parhalado, dohot panitia, naom makalasson, aka persiapan sahatu hari sadarihun. Hinarhoni salut na di pesta Natal tahun tamama hita patuluhon lasni rohata ala di leo do di hita sadaroha bay sangat di gorna. Jala marsite pesta Natalon taha perseai jala tahanguluhom nangro Kristus si baluai. Alani pesta Natal on dada holan patuluhon lasni roha pamatak sendiri kita. Alaina ubagas yani ima lasni roha ni aporseota alani haroroni Kristus tuportibion. Ima laho patuluson sakap ni Jahoba. Ima balua ho jolma sian hamatean. Nang marhite tema do subtema ni Natal ta ditikion. Di papoto do tu hita saluhutna. Namia do hita di tonga-tongani haholomon dohot hagaoran ni portibion. Ala nungaro ibana mabuat dame tu hita jolma halomuani. Ala ni tok ma hita mian di bagasa sadani roha. Dohot dame nasian tuhatai. Nafar pudi sahari pasaton nami di bagasan perdalanan pekobasiota di tengah-tengah Huria. Nang diaka persiapan dohot pelaksanaan pesta Natalon. Tentu saya dong doaka kesalahan dohot akana asing. Alani hami
pasahatot tuhamuna amanami do inanami mangido maaf pami panitia tungadong di kelalayan nami unang matutu gabe pangabati akai dilas nirharta maka lason hatu tubuni tuharta si baluai mau lihat tema di kita saluhuna kami panitia sudah rapat maita selamat Natal mari kita horas catatan duduk selesai kebaktian acara Natal tahun kita lau masih pangano do acara asing di ruang serbaguna solima atas kami butima Tuhan memberkati. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, horas madihita saluhuna, na marpungudo hita nuaing di bagas joroon, parhalado, keluarga doho nok pensiun, na adong di HKBP Pasar Mingguon, laho patupahon, perayaan Natal makalason hatutubu ni si palua tu portibion. Tapahoho maroha doho pikirata, martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amen. Maria ia dotor dita mida debatasi palua hita. Ai ditatap ibana do haete hotta. Parhatuaon nama hita olak nion marsudut-sudut. Taparade maroha doho pikirata asa bongo Tuhan Yesus si palua hita tu bagasan ngoluta. Immanuel dongata madebata Yesus Kristus atik perupa ni debata di ibana dada songon na didobo di rajumi rohana tudos nai tu debata di rumari do dirina jala disolukon rupani hatuban gabe sumantu jolma do ibana jala rumang jolma dapo di ibana
Alani i hehe mahita taede homma hasangapom madi debatana di gijang dame madi tanoon dia kajolma halomoani. Marhite-hite goar ni debata ama, doho goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho goar ni toddi parbadia na tumo palangi doho tanoon. Amen. Patugijang matohang muna hamu alia kaharbangan, patugijang mahamu alia kapitu sian narobi, asabongot raja ni hamuliaoni. Ise ulang raja ni hamuliaoni, ima Jehovah. Nagogo jala ulu balang, Jehovah ulu balang di hamsuon. Patugijang matohang muna hamu alia kaharbangan, jala patugijang mahamu alia kapitu sian narobi, asabongot raja ni hamuliaoni. Ise ulang ibana, raja ni hamuliaoni. Ima Jehovah Sebaot, ibana do raja ni hamuliaoni. Haleluya. Martangi yang mahita, ale amanami amani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di huta Bethlehem, nahudul di habang sani habadia ommu, sitiop tukko ni harajaon, na jongjong di halangulu, ale ulu balang nagogo, say manatap manonggor maho tu bangsomi, nang tuhuriami, na pinadimudimun marhite-hite asini roha, na manugunogu marhite-hite labas ni roha, ale debata na margogo raja ni raja, jalo masobba doho edde nami, ay hodo debata na mabuka di bona, jala na manutup di ujung, hodo bona doho ujung na, jalo matangyang nami, nahusobaho kami marhiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan
debata si Jahota sian Jesaya 40 ayat sada rodi 10 sada. Apuli hamu bangsoki ninna debatamuna. Hata apul-apul madu hamu Yerusalem. Jala jauhonam hamu mana sida. Nunga mangrujung parukilona. Ainunga salese dosanai. Ainunga di jalo sian tangan di Jahoba silopit 2 tingkat ni haluhut dosana. Suara nina jauh-jauh di halongonan, pauli hamu dalam di Jahoba, patikor hamu di adaran dalam balobung di debatata. Ikon gohan doa sarura, jala parejeton nasadol dohot tuhuna, jala gabe nahornok di, jala gabe rura tanggurung ni bolok. Jadi patarma hamuliau ni Jahoba, jala sange nasa sibuk marnidasa, ai pamangane Jahoba do madok. Adong sada suara namandok, jojo maho, jadi dohonon nama, aha do johonoku, durut do asa sibuk, jala doshon bunga pasur, dina dengan nai sudahnya. Nunga malos duhuti, nunga marurus bungai, ai nunga mangobus tod dini Jahoba tusi, tongot tahe duhu do bangsoi. Nunga malos duhuti, nunga marurus bungai, alai anggo hatani debatata saihot doro di saleng lelengna. Tuduluk na tibbo mahonakok ale Sion parbarita naulii, pangiar masuaram ale Jerusalem parbarita naulii, sai pangiar ma unakko mabiar, dokma tuaka hutani Juda, idama disido debatamunai. Idama marwaso doro Tuhan Jehovah jala tanganna gumom-gom ibana. Ida mai hihut tu ibana upana jala di dolona pamaloson. Parmahanon nama punguan na songon parmahan, papungon nama aka anak di biru-biru tutanganna, jala usungon na di apuanna, labok do pangaduna di aka panusuan. Imasahakna martua do akan atumangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amin. Mari dehita radema liturgi parjodo. Bagi utama panapaan ni debata dinasa na adong nagok halongangan. Bagi utama muse jolma parjodo. Adam dohot Hawa. Di paujak debata maringanan di porlaiden. Asa disi nasida marsonang-sonang. Jala jonok marsaor tu debata. Si topa nasida huhut mangului jala mamuji pasangap debata. Tabegema liturgi na parjolo. Sada musasada ayat sada 1-2. Dimulana ditopa debata langit do tanoon. Dungi tarulang matanoi gabe halongonan. Jala holom di atas lungi. Dungi mangarep-reap matod dini debata di atas ni aka aek. Sada musasada ayat 2 dohot 4. Dungi makuling ma dewata nin nama, jadi mahona tiur, jadi tiur ma tutu. Nunga dinggan na tiuri di ida dewata,
Jadi di bahat dewatama parsirangan nina tiur sian naholong. Sada Musa sada ayat onom saat pitu. Dungi makuling musema debata. Jadi maho hajang kajang di parsitongaan niaka aek baen parsirangan niaek tuaek. Jadi dipauli debata mah hajang kajangi asa disirang aek akan ditoruni. Sada Musa sada 14 dungi makuling musema debata. Jadi mahamu kapanodang di hajak kajang dilangiti. Baik parsirangan niarian sieborngin. Gabetada pabuat titik ni padan. Don akka ari, don akka tahun. Sada Musa sada ayat 20. Dungi makuling musema debata. Di patubuhon aka aekima guluk-guluk namar hosa aka nama jirir. Jala marhabangan ma'aka pidung di atas tanoon mar tonga-tonga langit. Sada Musa sada ayat 24 dohot 26. Dungi makuling musema debata di patubuhon tanui mahosa akan namangolu marsibuan masamna aka dorbian dohot guluk-guluk dohot binatang marsibuan masamna gabe manjadi masongoni. Dungi makuling musema debata tolema ita topa majolma tumiru rupata tudos tu pangalawata asa dirajai deke akana di laut dohot pidong akana martonga-tonga langit dohot aka dorbian rodi sandok tanoon nang sude gulok-gulok akana marjilir di atas tanoon. Sada Musa 2 bidua lu dosia. Dungi dibuka debata jauh sama sada porlak di Eden. Tatukan habisaran. Jadi tusima di bahel jolma najina di honai. Dungi ipatubo debata jauh sama siatanoi nasahau akan adenggan idaon. Jala taubo panganon. Rodi hau hanguluan na di pasitongan di porlahi. Nang hau parbinitoan ninadenggan dohot naroa. Pesalman 30 tolu ayat onom. Marhite-hite hatani Jehovah do menjadi akal langit. Jala marhite-hite hosani pamanganna sude aka paranganna. Pesalman 33 ayat sia. Ai makuling ibana gabe manjadi do mandokon do ibana jadi jongjong ma. Sada Musa 2 ayat 15. Dungi ditogihon debata Jehovah majolmai paujakon ibana tu porlak edeni asa di paula-ula jala diramoti. Sada Musa 2 ayat 10. Dungi di patik debata Jehovah ma jolmai ninnama jadi do panganonmu sian nasa hau di bagasan porlakon. Sada Musa 2 ayat 10 pitu. Alai anggosian hau parbinotoan ninadinggan dohot naroa dang jadi panganonmu. Ai sadari di pangakosiani saina mate doho. Mare de Mahita siap buku de nomor 42. Amu sudi
tama mula ni dosa. Hararatna dohot jorbutna, ay madabu matu dosa jolma parjoloi. Adam dohot Hawa, ala olo nasida di paoto-oto si bolisi. Tabegema liturgi na paduahon. Sada musatolu ayat sada. Alai uluk dono bisuk sian nasa na menggulmit di ladang. Akka najinadihon ni debata Jehovah. Jadi didok memadok buru-burui. Ateheh tongoddo didok debata. Naso jadi panganom muna sian saluhut hau akka nadiporlakon. Sada musatolu ayat 2 sa roditolu. Dungi ninna boru-boru ima madok uloki. Jadi do panganon nami sian parbueni hau akkana diporlakon. Alai yang gosian parbueni hau na diparsitongan ni porlaki. Didok debatado. Unang pangakamu siani. Jala unang jamahamu. Asa unang mate hamu. Sada musatolu ayat 4:1-5. Dungi ninna uloki mamadok boru-borui dang natutu hamu mate. Ai di boto debatado sadari di pangan hamu siani tonggorma matamuna gabe dosot debata hamu uboto nadengga do naroa. Sada musatolu ayat 6. Dungi saya dipaknonoti boru-borui ma perbueni hawi dibahir dengganna panganon jala pia matana mernida jala tahu menunggul roha tu hapistaran hawi jadi diputikot siap perbuai jala dipangan dilehon madoh tu sinoduk nasiani gabe dipangan. Sada musatolu ayat 2 1 ayat 10. Dungi di BG nasida maswara di debata Jehovah, na medang-edang di porlahi di harorni alugo, mareak bot ari. Gabi martabuni masi Adam, dohot jolmanai di holak kolang ni hau, akkana di porlahi, maradopun buhini debata Jehovah. Dungi jokma tu si Adam, ala ditangyoko suara ni jolmam, gaba di pangako sian hau nahu patikoni madok unang pangan siani hona torukuma tanoon alaho porsukma ahapommu mangaton guguna saliling dingolum patubuhonon nama huhut diho akka duri-duri dohot duhut-duhut namar suga akai kaurata niladangi nama panganommu. Sada musatolu ayat 10 sia. Ikon hir hodokmu mangaton si panganonmu, pai mamulak hoga betano pabuatanmu hian. Ai tano doho, jala tu tano doho mulak sogut. Maret de mahita sebuke de nomor 40 sia. Amen.
Idaot tama jorbu ni hararat ni dosai di sudut pinopar ni si Adam dohot si Hawai. Mamuka sian si Kail, mamunu anggina dohot ditiki ni si Noak di hamamasa ni Aik na sumar. Tabigema liturgi na patuluhon. Sada Musa 4 ayat sada dohot 2. Dungi sapurma si Adam dohot si Hawa jolmanai. Jadi gabe-gabean ma ibana. Ditubuhon ma si Kain. Jala ninna ma nunga marulia husada bawa sian Jahoba. Dungi diulahi ma manubuhon si Abel. Angginai gabi parmahan biru-biru masih Abel alai siula hauma anggo si Kain. Sada Musa 4 tolu saat. Sada Musa 4 tolu saat 4. Dungi di laut ni hari di bawah si Kain ma sian parbuai ni haumana bahen pilihan na tu Jehovah. Jadi dohok masih Abel membuat sian buah baju ni biru-biru na dohok sian tabo-tabo na. Jadi lomo marohan ni Jehovah mamereng si Abel dohok na pinelehon nai. Sada Musa 4 ayat 5 dohok ono. Alai yang go si Kain dohot na pinelehon nai dang dibereng. Jadi pusuma rohani si Kain jala rupi bohina. Dungi na Jehovah mematok si Kain puasa pun pusuroham jala puasa rupi bohim. Da songono do sada Musa 4 ayat da songono do molo na dengan di ulaho ima hadir gakkon ni bohi alai molo so di ulaho na dengan mangonggo bodo sai di lambung pitu makalungut toko alai ikon ho mangaraja isa. Sada Musa 6 ayat sada dohot 2. Jadi dung mamuka laptorop jolmai di tanon jala tubuh-tubuhan boru nasida diririt akana di debatama boru ni jolma alala ulido nasida jala dibuat baik jolma nasida guru pemilik nasida. Sada Musa 6 tolu dohot 5. Jadi nina Jehovah ma dambe uhumoku todik dambe uhumon ni todikku jolmai di haliluon ni nasida ai roha daging do ibana jala 120 tahun ma umurna alai dung di ida Jehovah nunga lamdeak hajahaton ni jolmai di tanoon jala sainajat nama sude tubuh-tubuh doho pikiran ni rohana sida gonok ari. Sada Musa bidu onom ayat onom 1 ayat bidu. Jadi disosoli Jehovah marohana ala tinopanai jolma di tanon jala lungun rohana dunginin na Jehovah di pasarok kumasi at tanon jolma na utopai rodi pinahan na manjir rodi pidong akan nama tonga-tonga langit ainung nga usol-sol bagiku
ala nahu topai. Sada Musa pitu ayat 10 pitu sahat 10 walu. Jadi Roma ayat nasumar tu tanoon pau 40 ari. Gabe lambing satma aeki. Jala dihidaton parawi sian tanon tugijang. Dungi lamangalatak ma aeki. Jala sumar situtu di tanoon. Gabe meak ma parawi di atas aeki. Sada Musa pitu ayat 10 sia. Jadi lambisat situtu ma aeki di tanoon. Gabe disalpui sude dulu. Akana tibo na ditoro di sadok lagiti. Sada Musa pitu ayat 21 dohot 22. Jadi tos mahwasani nasa namar daging naman jiru di tanoon rodi pidong dohot pinahan dohot binatang rodi sude namang gulmit di tanoon rodi sude jolma sudena mate ama sude namar hosa hangoluan di bagasan igungla sian sude akana di darat. Sada Musa pitu ayat 27. Jadi ripas mat nasa na adon di tanoon sian jolma ro di pinahan ro di guluk-guluk ro di pidong na martonga-tonga langit ripas do saluna sian tanoon holan sinoa tadi aku ni rap dohot ibana di bagasan parau. Marendema siang buku ende nomor 500 siapul walu. Ala bernit ni pakorhon ni lusan tutondi dohot pamatang ni jolmai dipuka debatama pasahaton baga-bagana pabua na ikon ro si palua paluahon jolma pardosai tabegema liturgina pa opaton. Sada Musa 12 ayat sada. Dunginin na Jehovah mamadok si Abraham. Bukas maho siya tanah hadwa udagamu. Doho siyan atubuanmu. Doho siyan bagas nyamam tutano si patudonok tutuho. Sada Musa 12 ayat 2. Hubahe peho gabe bangso na bolon. Jala pasu-pasu oku maho. Jala pabalgauku goarmu. Asa gabe pasu-pasu ho. Sada Musa 12 ayat 7 dohot 4. Jala pasu-pasuoku akan nama masu-masuho. Jala toruaku akan nama puraiho. Jala dapotan pasu-pasu marhite-hiteho. Saluhut akabangsoni tanoon. Jadi bukas masih Abram
songon nanidok ni Jahoba tu ibana bukas mado silot udur dohot ibana marumur 75 tahun si Abram dina bukas ibana sian haram. Sada Musa 22 ayat 10. Dungi dibaca Abraham goarni pamiliani Jahoba jire manang Jahoba manatap alai nina didok ni halak rasi rasa nuai didoluk ni Jahoba tataponna. Sada Musa 22 ayat 15 sahatu 10. Dungi di jauh suruhan ni Jahoba ma si Abraham padua halihon sian banua gijang di dokma nunga pola huarihon diriku ninda Jahoba ala dibahen ho songoni jaladang diolani ho anakmu nasa sadai. Sada Musa 22 ayat 10 itu. Sai pasu-pasuku maho jala patoropuku situtu pinoparno sobokon bintang akan di langit jala sobokon rihit akan di topi ni laut jala tianoni pinoparmu sugut hutani aka musuna. Sada Musa 22 ayat 10 lalu. Jala mertua sogot saluhut bangsoni tanoon marhite-hite pinoparmu ala ditangion ho soaraku. Sada Musa 22 ayat 10 sia. Dungi mula masih Abraham tu akan naposona jadi borha manasida asa tapak laho tu berseba ay maringan di berseba do si Abraham. Marende Mahita sian buku ende nomor 608. Jonok nama Haroroni si Paluai, ulah honon nama Haluani, marhite tohonan panurirang, tohonan raja dohot tohonan malim, tabegema liturgi palimahon. 5 Musa 10 ayat 15. Panurirang sada sona won patidangon ni Jehovah debatam siang tonga-tongami. Sian akka haanggim ibana tama tangkonon muna. 5 Musa 10 ayat 10. Au matutu patidakon sugot dinasida sada panurirang sia tonga-tonga ni haanggi nasidai songoko. Jala au mangalehon akahataku tubagasan pamanganna. Gabe hatahononna tunasida saluhut na hutonahoni tuibana.
5 Musa bidu 10 ayat 20 dohot 22. Alai tungsura adong sada panurirang na pagijang rohana makatahon sada hata di bagasan goarhu soahu madokon hatahononna manang panurirang na makatai marhitesian goar ni akka debata si leban ikon marutang hosa panurirang sisongoni tungsura makatahon panurirangi marhite sian goar ni Jahoba hape dang songgop hatai jala dangro imahata naso hinatahon ni Jahoba mangasahon hajukaton panurirangi ubahen di hatahon dang jadi mabiar ho mida ibana. Pesalmen 24 ayat 4. Halak partangan nalidang dohot na ias roha parroha na soolo payuhuton na sohasea jala na soolo margana lao mangacik. Pesalmen 24 ayat 5. Ima halak namaruli pasu-pasu sian Jahoba dohot hatigoran sian debata niha tuonnai. Psalmen 24 ayat 6. Ima sundut ni akana uso-uso di ibana akana mangalalui bohim Jakob. Psalmen 24 ayat 7. Batu gijang ma tohang muna hamu ale akka harbangan batu gijang ma hamu ale akka pitu sian narobi asabongot rajani hamuliau. Psalmen 24 ayat 8. Ise ulaning rajani hamuliaoni ima Jahoba nagogo jala ulu balang Jahoba ulu balang di hamusuo. Psalmen 24 ayat sia. Patu ginjang matohang muna hamu ale aka harbangan jala patu ginjang mahamu ale aka pintu sianarobi asa bungut raja ni hamulioni. Psalmen 24 ayat 10. Ise ulaning ibana raja ni hamulioni ima Jahoba Zebaot ibana do raja ni hamulioni. Psalmen 110 ayat 4. Nungapola maruhari Jahoba jaladang tagamon solsolanna bagina sai hodo mamanglingi rodi saliling-liling na mangihuton horongani si Melkisedek. Marende Mahita, sian buku ende nomor 500 siap lusada. Ia harajaon ni si paluai
Lau patundukon harajaoni sibolis. Narodo ibana sian pinoparni si Isai. Ima natorasni Raja Daud. Ubahen di dok pinopar ni si Daud. Nagok tondi ni Jahoba. Nama nariason uhum hasitongan. Tabegema liturgi pawanopon. Yesaya pitu ayat 14. Di bahini apala Tuhani sadiri mamangaleon sada tadda dihamu. Idama gabe-gabe amma sada namar baju jala tububuhon sada anak jala bahinon nama guarna Immanuel. Yesaya 10 sada ayat sada. Dungi ruar masada tunas sia tukot ni si Isai jalamar parbue sada tubis na tubu sian uratna. Yesaya 10 sada ayat 2. Jadi songgo emma tu ibana ton dini Jahoba to dini habisuhon dohot hapistaran to dini panuturion dohot hagogoon to dini parbinotoan dohot biar maradopon Jahoba. Yesaya 10 sada ayat 3. Jala halom mohonon nado hadaulaton maradopon debata. Jaladang manguhum ibana marguru tu parnidani matana. Jaladang manguhum ibana marguru tu na binegeni pinggolna. Yesaya 10 sada ayat 4. Marhite-hite hati gorat tahe uhumonna akana pogos. Jala marhite-hite hasitongan patikosonna uhum tuaka nadangol di tanoon. Jala marhite-hite batahin ni pamanganna libasonna tanoon. Jala marhite-hite todi ni bibirna bunuonna halak parjahati. Yesaya 42 ayat 1-2. Ida mana posokin nahu togu nahu piliti hasudungan ni rohaku. Nungahu apeon tondiku tu ibana. Tariasonon nama uhum tuaka bangso parbegu. Dang jauh-jauh ibana manang pangerona suarana. Jaladang patu begehonona suarana di halaman. Yesaya 42 ayat 1 ayat 4. Arung naung marsohi dang laos ponggol hononna jala subu namar nehet-neheti dang laos itopanna hobartu hasitongan tarias sononna uhum dang ululu jaibana manang mandate paima dipahot uhum di tanoon jala akka pulo-pulo maka lunguton patikna. Yesaya 42 ayat 5 1 ayat 6. Songonondo hatani debata Jahoba sitopa langit dohot napa herbakonsa napa jarar tanoon rodi akka suan-suanana namangalehon hosa tu bangso namaringangan di atasna dohot tondi tu akka namardalani disi ahu Jahoba namanjouho mahrite-hite hatigoran jala ahu manogutangaku saya ramotaku doho jala lehonoku doho bahain bangso parjanjian bahain panondang di akka parbegu. Marende Mahita, sian buku ende nomor 605.
Narodo Yesus si paluai, tupor tibion, na nilonggoman ni haholomon, asa gebetiur muse, alani i, patut do Maria pangisi ni Jerusalem, lao manjakon ibana, tabegema liturgi papituon. Yesaya 60 ayat sada. Hehe maho, marsinondang maho, aina Roma panondangmu, jala hamuliaon ni Jehovah besar di atasmu. Yesaya 60 ayat 2. Ai idama, halomondo hawakupi tanoon, jala hagolapon aka bangso, alai nabicar dima Jehovah di atasmu, jala masinondang hamuleonna di atasmu. Yesaya 60 ayat 3. Jadi dapoto nonon ni akka bangso perbigu ma panondangmu, dor akka raja mendapoton sinondang naung besar dihu. Yesaya 60 ayat 4. Patonggor matam mamereng humaliang, luhut manasida marongoman ro mandapotoko, aka anakmu ro sian nadau, dohot aka borum abing-abingonna. Sakaria sia ayat sia. Maria ia situtu maho ale boru Sion, marolo polo maho ale boru Jerusalem. Idama naro marajam tumaboto, partigo ribana jala sipar monang, na serep dorohana jala marsihudul di halode, dohot di anak ni halode, ina-ina. Maleaki tolu ayat sada. Idama suroku ma suroku asa dipadiri dalam di joloku, dungi topu marotu mopot jorona Tuhan, nani haluluan muna dohot suruani perdadanan nahi nahulungan muna. Idama naroma ibana nina Jehovah sebab. Yesaya 40 ayat sada ro di ayat 2. Apuli hamu bangsoki ninna debatamuna, hata apul madok hamu turohani isi ni Jerusalem, jala jauhon hamu matunasida, nunga marujung paruk kilonna, ay nunga selesai dosa nai, ay nunga di jalo siat tangan ni Jehovah silopit dua sikat ni saluhut dosana. Yesaya 40 ayat 3. Suarani na jauh-jauh di halongonan, pauli hamu dalan di Jehovah, patigor hamu di adaran, dalan balobung di debat tata. Yesaya 40 ayat 4. Ikon gohan dona sarura jala parejeton nasa dolok dohot betul-betul, jala gabe na hornop dona mata gok tuat, jala gabe rura tanggurung ni dolok. Yesaya 40 ayat 5. Jadi patarma hamuleoni Jehovah, jala sange nasa sibuk merdasa, ay pamangani Jehovah no badok. Mare de Mahita Siabukwede nomor 56. Oh
ilahon haroro ni sipaluay. Nagabi panodang di akka nanilinggoman ni hamatean. Jala marhite halongangan bolon patu pahaluaw ni marhite masias nay. Tabigema liturgi na pawaluhon. Mika 5 ayat 1. Alay anggoho ali Betlehem Efrata mame metu dohon nian anggo tumpola jujuran to akahuta maribu-ribu di Juda. HP sian hodo harorwan ni nagabe panggonggomi di Israel. Jala aka harorwana sian nahinan. Sian aka ari narobi saliling nilelengda. Yesaya sia ayat 1 ayat 2. Bangso na mardalani di bagasan hahulomon, marnida sada panodang nabulon. Bicardo sada panodang, di akka na mangingani tano linggoman ni hamatean. Nunga di patutorop ho bangsoi, nunga di padiri ho di ibana, halalas ni roha nabulon. Marlas ni roha nasida di jolo ni wohim, songon las ni roha di gotilon, songon paropolopon ni na marbagi taban-taban. Yesaya sia ayat 3. Ay nunga di ponggolhon ho auga na apetu ibana, dohot batahi ni abarana, dohot lising-lising ni na mangadu ibana, songon uju di ari Midian. Yesaya sia ayat 4. Ay masok-sok dosogot na sa sinjata ni parsinjata, dihatuturtar ni totangan, rodi ulos namar sa pemudar, gabe si panganon ni api. Ay nung atubo dihita sa da poso-poso, dilehon tuhita sa da anak, papetu abarana dosogot harajaon, jalabahenon nagwarna si partahi halongangan, sulubalang ni debata, ama saleleng nileleng na raja ni Hadameon. Yesaya sia ayat 6. Bahen hagagada ni harajaon, dohot Hadameon, na somarujung di habangsan si Daud, dohot di harajaon nai, pahoton dohot patoguhon, marhite-hite patik dohot hatogoran. Olat nyon ro di saleleng nileleng na, hamuruhon ni Jehovah Sebaot, patupahon songoni. Tabegema edde puji-pujian sang keluarga Parhalado, diurut yan non kor Parhalado muliakanlah.
marede mahita sia bukuede nomor 614. Tama hasasau nisi paluai naung di baga-baga ho debata ima Tuhan Yesus Kristus tabegema liturgi napasyahon. Matius sada ayat 10 alu. Yanggo hatutubu ni Yesus Kristus songonodo. Uju oroan ni si Josepi dope inana si Mariai gabe-gabe do ibana siat todi parbadia adorak somasi padonohan dope nasida. Matius bindu sada ayat 10 sia. Ala parroha na bonardo si Joseph na mangoro si Maria dangadong rohana paurakon nasida gabe ditahi rohana nama naing sirakononna songoni. Matius sada ayat 20. Alai dina songoni dope tahini rohana di idama dini pina suru-suruan ni Tuhani namandok tuibana. Oh Joseph anak ni si Daud unang alang roham mangalap si Maria gabe dongammu saripe momuse ai nasianton di perbadia ido nanaing tubuh di ibana. Matius sada ayat 20 sada. Tumubuhon anak ma ibana Yesus do guarna bahenonmu ai paluaona do bangsor sian aka dosana sidabe. Matius sada ayat 22. Masa pesudenai asa jupang nahina tahon ni Tuhani marahite sian panurirangna namandok. Matius sada ayat 20. Ida hamuma gabe-gabe do namar baji tubuhan anak maibana jalabahanon na do gorna Immanuel. Lapatanna dongat tama debata. Lukas 2 ayat sada 1-2. Dungi Roma ujui parentasian Kaisar Agustus iko suratan nasa jolma di gonggomanna pamilangon parjolomai uju di gonggomi si Keredius tano Siria. Lukas 2 ayat 3 rodi 5. Jadi borhak masa sude asa disurati pinasna borhat manang si Joseph nasia Galilea sian Nazaret nakko tulua ni Judea tuhuta ni si Daud na margoar Bethlehem ala siap peparan jala marga ni si Daud do ibana di pasurat tomma dirina rap dohot si Maria oroan nai naung gabe-gabean. Lukas 2 ayat 6 1 ayat 7.
Jadi dina di sini nasida go ma ari dihanguluanna. Di tubuh ma anak buah bajuna. Di borhos ma di pihak ma tu bagasan panggagatan. Ala soadong inganan na asing di parmianian nasida. Lukas 2 ayat 8. Jadi adong ma marbongin di ladang na di sini aka parmahana. Mangingani pinahana nasida. Lukas 2 ayat sia 1:10. Jadi didapot ton sada suruh-suruan mana sida. Jala marsinondang masangap nituani humaliang nasida. Gabe mabiar situtuma. Alai didok suruh-suruani matu nasida. Unang mabiar hamu. Ai barita halalas di roha godang do hubuan tuhamu. Parsaulian ni sadok bangsoi. Lukas 2 ayat 10 sada rodi 12. Ainang tubuh do dihamu sabornginon di hutani si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. On ma pertinandaan dihamu poso-poso do dapoton muna Nabi Norhos peak di panggagatan. Lukas 2 ayat 10-14. Jelat dua puma adong dongan ni suruh-surani torop aka parangan perbanua ginjang dipuji nasida do debata mandok hasangapo ma di debata di ginjang dame ma di tanoon di aka jolma halomoani. Sahat mahitatu na pagalak lilin hujau hami matujolo padita uluan amang sobok simanjuntak amang sintua Dr. Darman Sen Tambun amang sintua Nixon Sidabutar inang sintua Hani Boru Hutagalung amang sintua Ha Pandiangan inang sintua D Boru Napitupulu inang nyonya sintua PTP Silalahi Boru Situmorang.
Jong mahita sude amanginang. tubuh si palu dipanggang di Marede mahita siap buku de nomor 54. Borgida
dulu mahitaina. Tabegema kor puji-pujian sian parhalado lilin perdamaian.
marede mahita sia bukede nomor 557A. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal, itulah yang memelihara hati dan pikiranmu di dalam Kristus Yesus. Amin. Manginang sudihita ruas nitu hatta, termasuk buat anak-anak kami yang ikut dalam perayaan Natal keluarga besar Perhelado malam ini. Coba mahu gabung-gabung bahasa Batak, bahasa Indonesia kamanginang ala dong dotong akayana kota hu berek kami di Natal tahun. Firman Tuhan menjadi renungan Natal bagi kita, sebagaimana tema seluruh gereja-gereja di bawah naungan PGI tahun ini diambil dari Injil Lukas pasal 2 ayat 14. Saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia dan dalam bahasa Batak. Beginilah firman Tuhan. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi, dan damai sejahtera di bumi di antara manusia yang berkenan kepadanya. Di hata Batak akamanginang idok songonon ima liturgina parpudi nakanengan. Hasanga pomma di debatana di Gijang, dame ma di tanoon, diaka zolma halomeani, dirangkum ma molo di tema di pazepek. Hasanga pomma di debata, dame ma di tanoon. Kemuliaan bagi Allah dan damai sejahtera di bumi. Demikian firman Tuhan. Horasa kamanginang dita sudi. Di media sosial lamanginang lo tapamanat mulai natuari. Nga rata-rata gudang patupahon perayaan Natal. Sipata gabe polemik do aka perayaan Natalon. Bisa sitong nga dak si parsual honoton perayaan Natalon. Alam mo lo gabe polemik go perayaan Natalon dang Natal begorne. Diperbincangkan dan dibahas boleh, tetapi kalau sempat menjadi masalah, itu namanya bukan Natal lagi.
Berbeda gereja-gereja, berbeda mang inang dogmatisnya. Serupa di dohotak kami dia na lagi viral noaing. Udang gue menanggapi na sangat itor menyakiti dan menghakimi gereja dan hamba-hamba Tuhan. Tapi marasing do sudi poda do ru diganub huria. Ada yang langsung menjas dan menghakimi pendetanya. Kenapa itu diberkati? Bodoh kali pendeta itu indah musik. Tordijas do songone. HP dong ni telusuran di komen berikut di ibana ma di gereja kami tidak seperti itu. Ya iyalah. Orang bukan di gerejanya. Tapi kadang begitulah. Mau memberikan komen tanpa tahu duduk persoalan. Itu dogma gereja. Songoni no natalona makkamanginang taksi persoal honot tonon. Alai si hangulu honot todo. Buido bahasot tamarapi-api. Alai unang metutuk kita. Lapatan nagabe mosok tu persoalak kita. Alai si hangulu honot todo. Natali. Biarlah banyak perkembangan dalam pembahasan. Semalam baru Natal Oikumene, Natal PGI Sumatera Utara. Ketua PGI Sumut itu Bapak Sekretaris Jenderal kita, Emang Dr. Victor Tinambunan. Dan banyak pendeta kita menjadi ketua PGI di tingkat kabupaten kota. Semalam juga sudah Natal di Oikumene di Kabupaten Tapanuli Utara dengan besar-besaran dan banyak lagi. Banyak menjadi polemik, bahkan melahirkan dosa. Tapi roh Tuhan Yesus lau manesa dosa do. Roh Tuhan Yesus lau mabuat damai do. Dan mabuan persoalan. Lalu kenapa dia jadi menghadirkan persoalan? Kenapa Kristus yang kita rayakan itu dengan cukup megah, dengan luar biasa seperti pohon terang ini yang indah itu menjadi sumber konflik dan persoalan di tengah-tengah yang percaya itu sendiri terhadapnya. Itu gawe persoalan. Yesus tak sadar kita menginang. Sering tercobak-cabik, diobrak-abrik. Kristus itu terobrak-abrik oleh orang-orang percaya itu sendiri. Orang-orang percaya itu tercerai-berai oleh karena Kristus itu menjadi masalah di tengah-tengah hidupnya. Terjadi polemik amanginang di tengah-tengah gereja. Amanginang ini adalah Natal para hamba-hamba Tuhan. Kalau terjadi persoalan gereja di mana-mana amanginang, sadar atau tidak sadar, berarti Kristus itu memecah belah dan merusak kehidupan kita. Ai nata persoalhon gereja itu. Nata persoalhon strukturna do. Nata persoalhon pamatang ni Kristus do. Lalu jawabannya, Yesus yang lahir itu justru melahirkan perpecahan, perkelahian, perseteruan, bahkan ada yang sampai membawa dendam ke liang kubur.
manginang renungan Natal boronginon anggo jamita datuk pola bagas bezamita tuhita ala sudido hita noang naposon itu hani dison si zahabibil si tiuk bibil do hita sudi jaladong ko penatartadi ngikut tonahonok kudon adong ko amang dihuriatta namartohonan evangelis perhalado dui nak pedang marhaladui dihuriaon alay muluison nasida razuman perhalado ni huria dui ditahbis doi marsikola doi kokiraut ta doi parhaleru dangota tutik kinaro parhaleru do nasida alai marhalaru na marbarita nauli sopola terikat di dalam mimbar gereja nanay kuroka kamanginang dakpola bagas-bagas bedhonot tataringot tu barita natalon khususnya dihita parhalado hampir rata-rata manginang di sudai huriatta akan aboy patupahon say dimulai do kegiatan Natali say di botamonai do marhite-hite Natal parhalado do keluarga bahkan tutikin naropa sada hamuma tuna ginowaranna parhalado partohonan do naso partohonan takas dui diaturatai dunggo parhalado partohonan adong naso partohonan kasong lideron parhalado doon akasudi pengurus seksi i parhalado ni huria doi imana genoranna pelayan non tahbisan alanido kupikir molonga halak akan naung jonok dohot tuhatai jala sai hobar tuhuria ni pamatang di Kristus ido rohaku tuk sopole kubagas betu hita akazamita alaina porlura gumodang masongon na hudokkoni perenungan di hita songon akaparhalado ni Kristus di tonga-tonga ni huria anani hucuba maka manginang saya uji-uji do mazaha-zaha buku ni padita Kadharma Putra Sederion di surat Tonibana di sada buku di Jamitana di buku Apen dan Natal do judul masih adakah arti Natal bagi kita lu zaduau mengulahulakon najahon mencari apa sangat-sangat sederhana sudul khotbah yang dituliskannya ini dan sudah masuk sekarang dalam cetakan buku keempat adong gope makna ni Natal mulai hata Batak tuhita masih adakah arti Natal bagi kita? Mungkin mulai suku kita sada-sada akan manginang. Pasti kita menyatakan, apakah sama kamu inang masih ada makna Natal? Malusmu kira-kira. Aka inang, akan amar salot sederion. Makna ni Natal dihamu inang. Gari suku kamu sonare. Alusiamu mazo. Holak kita di sodang pola piga ruas. Ya, uli bigi ruas atong betak salah kan? Oh kolak kita do. Hira-hira nang dihamu makna ni Natal, nuaing. Ulu-ulu hamu spontan mengelusi, unak polai paksa ya lusi. Akan berbaju piolet tom mazona piolet do tahe. Do na ungu do. Nang dong dihami songoni cerah na, ya olak kamuru na cerah ungu doi tahe, ungu dihamian na piolet inna, hutanami, hira-hira mama na Natal dihamu, hidup ngarudan tuan ni ma rudan nun nahamu nak terbigelu sin naruamu ate lepu pagu so sisteme,
Baburu do hono mo yetong makna Natal enak kok. Baju bertambah. Buru yetong kan. Meragam nih. Ya, ada orang salah itu enggak. So untuk pikir kamu molo marnatal hida gabi baju baru salah dui daung. Molo marsipatu baru kamu natalon noaeng salah dui daung. Tidak. Molo gabi kesempatan na marnatal ini hita marhayason payatso sisilon. Ya kan ado warna tahe. Hamu kaparpon na ului lau tu kecantikan. Manangahamay dakwat tu saya paru tahu tay. Manangga bisa ada kesempatan untuk cantik salah dui. Tidak. Dak salai. Bahami pihak kamu dah molo songon na iya si berek kamu mercukur hami pas di Natalon salah doi rapi daung gak salah itu beko bagak buat tong yes rapi ada unak terlalu paksa ade ya unak terlalu paksa ya ayo lu songon ni mapaksa hu baru saharu bagak inna kan unak terida suga-suga ni zenggoton inna kan sai terus dikikis kan ujungnya meluak marara kan unak sampai soni mah hami ulu soni akan namar zenggoton atau saya ini ngobuti saya tongong risi kan saya maus ni ngobuti dak saya dari bang marara roman nom matani ari gabe maniak unak papaksa huat tong toy mak iko baga go iya. Saya harus katakan, salahkah itu semua? Kita indah, kita cantik? Jawabannya tidak, amanginang. Daung. Ku bagak-bagak gua kita tong. Itu tidak salah. Jadi mau lihat ma bagak-bagak gua musudi. Senyum jo hamu. Alana belum berbeda, mau lu biasanya senyumkan saya buti di mana. Ya, alai paksa hamu matong senyum. Itu tidak salah. Boleh sukun nak kaning. Apakah masih ada makna Natal bagi kita manginang? Tentu setiap pribadi kita punya jawaban tentang itu. Tentu meragam alus statusi. Alai kodohonot tado akan manginang songon akan aporsea kita. Kalau saya itu ditanya sebenarnya, apakah arti makna Natal bagi kamu? Tentu itu tergantung kepada kita. Tentu itu tergantung kepada kita apakah masih ada maknanya di tengah-tengah kehidupan kita ini. Kodonot tado konadonggo makna ni Natali. Dang boy dang hadong. Nasotar hatahon hamagoani Auso tubuh Yesus si palu ai nomor 3 song leader man nomor boto na so tarhatahon hamagoani auso tubuh Yesus si palu ai. Kita tidak bisa kita bayangkan amanginang lumlam ni portibion au dang ro Tuhan Yesus Kristus. Lalu kalau saya percaya Yesus Kristus itu yang telah lahir bagi kehidupan saya, tentu akan saya katakan bahwa Natal itu cukup bermakna bagi kehidupan saya. Manusia yang begitu terpuruk itu, yang telah dihukum oleh Allah itu, akibat dosa itu, tetapi di dalam Kristus kita diangkat menjadi orang-orang kembali seperti semula, dikembalikan sebagai ciptaan yang utuh di hadapan Tuhan. Dosa kita yang cukup besar itu Tuhan mau mengampuni dan menolong kita dengan kelahirannya, kehadirannya di tengah-tengah dunia ini. Alani Tuhan ni maro Tuhan Yesus akka manginang. Tuhan ni do roy bana tubu tu portibion molodang do hita hoppe dang botok ket songo dia be hazol mauta. Dang botok ket berupa ni portibion.
nak pesahat tunuay nga kamanginang terjadi do peperangan di tonga-tonga ni Portibion. Ala di do ibana do di sada tiki sude do ikom marsob batu ibana nasa ulu nitot nak pemerdala do pea kaparsualon parporangon di tonga-tonga ni Portibion dak karujupang gobe naginoranna songon na pinangido ni turpukon aka edde ni parbanua gijangi aka edde ni suru-suruani na madok hasa ngapom mari debatana di gijang dame madi tanoon. Walau itu belum terjadi sepenuhnya dalam dunia ini, tapi kita harus yakin amanginang satu saat tertentu itu akan terjadi kelak di tengah-tengah dunia ini. Kerajaan kedamaian itu semakin nyata di tengah kehidupan setiap orang. Alanido imana perjulu sahali maknana. Daktar hata hokki kita dangolna hacina hazol maut tahun dia dopan ni Tuhan taibe audak tubuh Yesus Kristus si paluai. Oleh sebab itu kehadiran dan perayaan Natal itu adalah sangat bermakna besar di tengah-tengah kehidupan kita. Badua hon berhak mahita tu temani Natal di bagasat tahunon. Ditopot suruh-suruhan itu disuruh Tuhan taido akka permahan na di Betlehemi nasida mazumolo mamerek Tuhan tai sorang di tonga-tonga ni Portibion dak pola patorangot hikayat apa yang terjadi pada waktu itu di zaman kekaisaran Kekaisar Agustus di huta Betlehem. Alai akka parmahanima na perzolo mangida di bait Tuhatai hatutubu ni Tuhan Yesus dida parmahanima maredya akka perangab banua gijang akka pardi surgo para malaikat Tuhan bernyanyi kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi dan damai di bumi. Gudanggo penafsir jala sukut-sukun taringotuson aka manginang. Yesus yang dikandung Maria itu adalah Allah yang seutuhnya. Tuhan yang seutuhnya. Bukankah Allah bisa berbicara kepada seluruh tokoh-tokoh orang-orang yang hebat pada zaman itu agar dia diterima di rumahnya? Bukankah Yesus itu bisa lahir ramanginang? Tidak di kandang domba? Jawabannya bisa. Bukankah Yesus itu bisa ditunjukkan langsung di keramaian orang untuk lahir, untuk dilihat semua orang, dan mungkin di rumah orang-orang yang hebat pada saat itu? Jawabannya bisa. Alaidak songoni ini terjadi. Manginang disitulah memperlihatkan kecongkakan, keluar biasaan, hatak kangon, naung terjadi di tonga-tonga ni hazol maun, halum lamun ni roh hadoh pikiran, naso tubuh benang gopalautik, jiwa dia koni parasi ni rohaon, di tonga-tonga ni para bangso di zaman ini, bahkan akanak buah bazu di zamanna. Nungay kod dibunuh, doh akalan asing, boro-boro memperdulikan orang lain. Tidak mungkin itu lagi terjadi. Ima patuduhon suasana pangalahon ni jolma. Naung matsai luar biasa jorbuna. Dituk-tuk di sandang dibuka, dituk-tuk di sandang dibuka, dituk-tuk di sandang dibuka. Alai di paluas Tuhan taido. Ikut tubuh Tuhan Yesus di dia tahenang
di barani pinahan. Buru di hati Indonesia di dok di bain maibana ke dalam balungan. Utuhamu dua balungan. Mulai hata batak kat di dok songono dak balungan di bain. Terjemahannya hata batak dungi di borhos ma di piakom ma di atas tanggagatan. Tarsongo palakka maya manginang buli hutaname. Tedamur tahe palakka. Dangadong biate amang tedarung ngaholan namor hamu sudiba par Jakarta. Daung bitedhamu palakka te. Jadi palakka won mahau dituhil maon. Sianom memersubur mangam minum pinahan. Ino situ amansen kitu nami. Ay datuk songbe hutamu palakka dong ko bahasa ada ngadong di porsi dong ko isi palakka. Ulu mangalia baby betu palakka do isa burhon. Idahanna. Aek minum. Bahaya kok kamu mah. Tusi ma dia pehot Tuhan Yesus. Dak tu kasur, dak tu tempat tidur na mewah. Mungkin molohita hola kotor ramang seperti dari jabu. Ngamuruk kita ngata bolok ko ni. Alai ko tu palakkai mah ubamba bahasa Batak. Tu palungan ni. Di paluas tu hatai do songone. Adong ko lapatan ni. Adong. Hita makka biru-biru ni Tuhan ya kamanginang. Jol mana di portiviom mana gabe biru-biru ni debata. Dang na pinarmahan ni si Dautibe. Alay kominu bohita siya Tuhan Yesus. Naong gabe peak sa tabibulod di palakay. Banyak maknanya manginang. Takang ngay portivion. Alanido kamanginang makna natal na pedua hondung na parjolo na kikurok bu maroha na takangi na jogali na ruduti diho mulo tubu Yesus di bagasakko. Buanglah segala kedegilanmu, kekerasanmu, lenturkanlah dan itulah wujud daripada kedamaian Tuhan. Unang martakang be. Na say manutup pitui. Na saya dituktuh ya lai saya terus sordak. Manggobarhon roha pikiran pangalaho. Nah betul-betul lebih keras daripada batu. Lenturkan namanginang. Dengan lahirnya Yesus. Di tengah-tengah kehidupanmu. Paduahon parmahanido. Mamereng akka suru-suruani marede turpukon. Inang amang inang usaha mamusena binain misi kadar maputai ido ibana ma taringot tu gembalai songonon. Gembala itu adalah pekerja yang tulus dan setia. Gembala itu sanggup menghadapi segala cuaca panas dan dingin. Gembala itu tidak banyak tuntutan. Gembala itu tidak mengharapkan tanda jasa dan penghargaan. Pekerjaannya, karyanya dibutuhkan setiap orang. Itu menurut Bapak Eka Dharma Putra. Asa kamanginang parmahat di si manggobarhon. Natutu si tutudo Jesus dada roy bana tuak kahalak na burzunau kak rohana majaloi de bana ro. Tuak kahalak na meti na somardiha-diha na diperdulihon ni zolmaido ibana. Ayang waka nabonga di zaman ini dak siat Jesus siat tu bagasan rohana nuai ngaka manginang hita do biru-biru ni debata laut sita do akka parmahanna apalagi masongo parhala do hita ma parmahan ni Tuhan ni manginang ulat ni dia mata ulahon songo parmahan ni Tuhan hita. Pitu poda tohonan ni situa. Pitu poda tohonan ni padita. Tutu dihakam poda tohonan ni padita ima sudi ye pola runang dua halaman nak kamanginang.
Ola ni dia mahita makanguluhon songo parmahan ni debata jalahita tongga biru-biru ni Kristus. Di pasunggul homma tu hita kamanginang marhite sadarion pergi di dok suruh-suruan ni borhat maho borhat dang adong lepu dang adong obor dang dipikiri male manang dia ala di dok tu hatai borhat manasida nasida mazumolo mamereng Kristus nok tuwi asa unang begudang ngamangin aksi delian unang begudang alasata selagi hari masih siang amanginang marilah memberikan pelayanan kepada Tuhan. Dua mana berbudi iko kang ulu notas ya turbukon. Perzulu hasangapon di debata. Si pata songonon nak terlena hita masih pasangapan dinggat do na manguluon. Hata Indonesia na harus tahu masih pasangapan. Rupiahmu jauh perhata nasumalo bahasa Indonesia. Saling menghormati itu teh. Iya. Hata batak nga masih pasangapan. Masih pasangapan duringgan. Ala yang konan Yahud sangat doa kamanginang biasanya terciderai. Nak terlena hita kamanginang mulok semboyan ni halak batak natuluhai. Hamoraon, hasangapon, hagabiyun. Ay wasa marsangap adok semboyani. Dang na diguluk ni halak batak maksud nasasangap ibana daw. Itu alamiah oleh energi yang datang dari kehidupan orang Batak itu sendiri. Sedia mai hasia mai ibana. Botul-botul may bana berjuang pasti kolahon anak kon nai songoned dana lagi tenar nuai ngahat hae. Mergugu izur beri datuk sudi hamu maboto ahai izur beri unak kolan gugu manged dehok kamu mulurang boto hamu merguru hamu nutu pedita sirai. Datung boto hamu ahai izur beri. Ya kan manged dehok do tebui mergugu izur beri ho monginongin kan. Ibu hamu ahai zurberi, ya tak tabu dohono ni sa mimbaron makatatai dia not tabu di rezeki edehok kamu betahuan nodang masalai. Namar gogo zurberi do na tua nai di pasik kolaho di bana unak songonau beho ninna kan sau mai bana hasia berhasil ma duk kasia ibana ya otomatis dong menjadi orang yang jadi dang na diahuti. Tapi melalui prestasi-prestasi yang diraihnya itulah yang membuat dia menjadi orang yang dihormati. Ido badidok hasangapon. Si pata berbeda itu alani hasangaponon. Perhudulu piulu berbeda di gereja. Dak ya songoni isona teh. Ya. Kalau nggak gudak kamu majalo pimpinan dakya rata persoal di dia hudulat temer minggu kan, bayu tong molo parmahan ikut siap buhudul siap jong, iruat tong, dan buido honoko hami be molo ngabede non ikut disorruas babudo hami ipudi mo jong, dan buido honoko itu tempat duduk pendeta, ada tempat duduk itu Tuhan Yesus dunai sonot sudi, artan itu hatta dunai sonot sudi. Dangaro ngartani zolmaison, artani debatado. Manginang bahasa idok songoni hasangapon. Karena identik pada zaman itu Kaisar Agustus itu sudah menyatakan harus menyembah dan menghormati Kaisar pada zaman itu. Dengan runtuhnya itu, maka nagabi musuh ni kekaisaran do Tuhan Yesus sampai membunuh kepada kematian. Karena bergeser ma hasangapon nadong dibanai. Dan ini bisa terjadi dalam kehidupan kita. Ketika hasangapot tayak kamanginang mulai tergeser. Seperti kita tidak mampu. Ikon holat di debatado amang hasangapon. Masih hormatan do masyarakat kita on masih pasangapan. Anggo hasangapon kemuliaan itu hanyalah milik Tuhan.
bukan milik manusia. Biarkanlah kemuliaan itu hasang aponis yang ngulut tahun doh nadong boy bainotta amanginang, semua adalah untuk kemuliaan Tuhan. Na perpudi maredde ni suru-suruani dame di Portivion. Udang adong go marguar si dame, nagudang kalak bata marguar si dame. Alaw naksalah hamu adong go dong aku marguar si dame. Jala jabunami di si borong-borong pasar kamanginang guarna jala dame do. Itu jalan yang ke kantor pos itu. Jala dame do guarna. Alay nakpe jala dame gang di jabunami. Amanginang alarong go isihian ko dituak. Tur dijulunai mah kabibi si borong-borong kota. Nepar si borong-borong kape. Situ abadiaman. Ido toro kan jalan dame amang. Dak kasal hudok. Isihian do jabunia moku. Alay arong go isi dong atubuku marku dituak. Do margata pubulut saya deh. Setiap jam masih tua karmela deh. Mok go sita pubulu non. Amanginang ikut sampai jam 2 isokian minum tuak. Parbongkar muat parespesi luat tong di pasari sude. Situ lu beturua perseborong-borong botol we. Alani do nak pe jalan dame, jalan di Jabunami kamanginang. Bui kirau do sedia lilik si pata dame isi. Ko sayawong mana masa. Asadang goari patuduh. Adong go HKBP dame do HKBP perdamaian. HKBP dame di Siatar di Jalan Asahan. HKBP perdamaian di Medan amang inang belum minggu si partoru 2000 saya 5 minggu pagi. Ada mahasiswa sudah, saya dulu sering khotbah juga di situ. Di Botamang Sirai deh, HKBP perdamaian banyak. Alai tiki di siau selaku MPSD pada Teresot, dohok dau tu si pada medamehon. Jidang guari penentu. Asa mulai dok dame marita no onak kamanginang na barjolo sahali. Dang sekolah suasana na neng dohonon na dame daw. Bui do biringon herana dame suasana na. Bisa. Sama seperti pakaian na manginang. Bui sudah seragam. Ngai pasti hok kamu seragam rohana sudah. Suku juhamu. Mulu seragam pakyata, nga seragam rohata. Alu siamu unang babir, bisa nata lo na toksong dabe basi ba na berzami tahun. Rinungan dokan, mulu nga seragam bajuta sonari, nga seragam rohata. Daong dah, dabilun tentu doi. Jidang ala tabireng songon na amat doah inna kan. Dame do inna, dang binotoy. Air tenang juga meng. Itu dah. Jadi dang kolan ala ngani da songoni gabenong dame dangina do madang. Tapi wujud kedamaian yang dimaksudkan adalah Kristus bekerja di dalam hati dan pikiran setiap orang. Dan mengambil keputusan selalu dibarengi oleh Kristus yang berbicara dari hidupnya. Sehingga saya mengambil sikap dan keputusan adalah selalu yang berkenan kepada Tuhan. Tentu itulah yang membawa kedamaian. Karena apa? Di dalam Kristus itu ada nilai-nilai kasih. Saitumibo pertimbangan holong ni roha. Sian sian intelektual quality na adong di tonga-tonga ni hadirionna. Alanido gabi terjadi, bui membuat sadar rangkuman nakbe berbeda-beda. Tetapi bisa dirangkum dengan satu sikap kebersamaan. Itulah wujud kedamaian. Jidang bui holan nahudoki, dang bui holan naidok munai. Aleko bui itu dipertimbangkan dengan nilai-nilai iman. Nilai-nilai Kristus yang telah ada dalam kehidupan kita. Sehingga kalau semua kita mempertimbangkan sesuatu hal karena Kristus ada dan lahir di tengah-tengah kehidupan kita. Ima pataridahon, wujud kedamaian di tengah-tengah di Portivion. Alanido akamanginang, nga pasti ang koparhaledo si buat dame do. Ido tahe, ido elusia muzo.
Ido ikon halusat dong. Si bodame do parhalado. Ido. Buru arong dang mengelusi baba si buana may bana. Kadi ido tong. Iko si bodame do hita. Berbeda mang pikiran marsoal hita dalam sesuatu hal itu biasa dalam roda organisasi. Hidup baik kudok mau marapot akamanginang mau muruk kamu tua muruk kau tuhamu itu hal biasa. Ay muro daksong ini sonok kemajuan nang dibangson. Harus perbedaan itu yang mengisi semakin menimbulkan melahirkan hal-hal inovatif dalam kehidupan. Alai taburu halak Kristenon amanginang. Sesudiru marujung di bagasan dame. Bukti na manangahaw lauta iko marujung di bagasan tangiya. Isi wadami mahita deh. Hido. Nakpola tapi kiri benasing nai. Sebagai hamba-hamba Tuhan Natal majelis sama inang, saya harus mengajak kita marilah. Kita itu mewujudkan kedamaian. Dang budang arok perbedata, dang budang marsoal kita. Alai kunulu datong song Kristus itu bena dipalakai bena ibandang mahua kadang harus begitu kita manginang. Walau kadang kita harus menahan diri. Itulah cerminan Kristus mewujudkan kedamaian. Walau kadang kita sakit dan disakiti. Itulah wujud penampakan Kristus di tengah kehidupan. Manahan ibana. Ay mulu berontak ko hita di dalam apa yang terjadi itu. Yakin mahita berarti Kristus tidak hadir dan lahir bagi kehidupan kita. Alanita palos mahasangapon dito hatay. Marsangak boh hita di tanoon molo-olo hita bayato Kristus miat di bagasak kita. Ay kami masih pajuluzulua kita masih pasangapat dito nganing ulutaon. Jala lasmar hitima molo tubuh Kristus sibuat dame mahita songon akan aposo na di mata. Amin martang yang mahita. Terima kasih Tuhan buat firman Tuhan yang menyapa kehidupan kami pada ibadah perayaan Natal. Majelis Parhalado Gerejamu HKBP Pasar Minggu ini. Sungguh besar makna kehadiranmu, kelahiranmu di tengah-tengah kehidupan kami. Dunia yang begitu cukup menakutkan dan mencekam, yang dikuasai oleh roh jahat dan iblis. Manusia yang jatuh kepada pemberontakan bukan hanya kepada Tuhan, tetapi penindasan di tengah-tengah kehidupan manusia. Tuhan hadir mengampuni kami, menjadi raja yang benar-benar raja di atas segala raja. Walau kehadiranmu dan kelahiranmu menjadi tantangan bagi orang-orang yang berkuasa di tengah-tengah zamannya. Akibat takutnya kehilangan kemuliaan yang dia miliki di tengah hidupnya. Firman-Mu mengajak kami, kemuliaan hanyalah milik Tuhan. Dan yang Kau berikan dan tinggalkan dan harapkan bagi kehidupan kami. Sebagaimana Allah memperdamaikan dirinya di dalam Kristus Yesus. Sebagaimana malaikat-malaikatmu bernyanyi. Kemuliaan bagi Allah dan damai sejahtera di bumi. Damai di bumi, itulah kehadiran-Mu. Itulah pewujud nyataan kehadiran kerajaan Allah di muka bumi ini. Kami adalah para hamba-hamba-Mu untuk membawa kerajaan kedamaian di tengah-tengah dunia ini. Pakailah hidup kami Tuhan. Ampunkan kami jika kami memiliki kelemahan-kelemahan untuk selalu mewartakan kerajaan surga, kerajaan kedamaian selaku hamba-hamba Tuhan. Kami yakin dan percaya Tuhan tidak memperhitungkan kekurangan dan kelemahan kami. Tetapi Tuhan akan mampukan kami lewat kasih-Mu, lewat cinta kasih-Mu, oleh Roh-Mu yang akan menguatkan kami, mewartakan dan membawa kerajaan dan warta kedamaian
di tengah-tengah bumi ini, terlebih-lebih di tengah-tengah gerejamu HKBP Pasar Minggu. Berkati Tuhan seluruh perhalado HKBP Pasar Minggu beserta keluarga dan anak-anak kami, para cucu-cucu kami. Demikian Tuhan, para hamba-hamba Tuhan perhalado yang telah pensiun, berikan Tuhan kesehatan. Berikan selalu Tuhan semangat hidup, agar kami juga masih bisa Tuhan untuk saling sharing, saling membantu, saling menopang di tengah-tengah pelayanan, mendukung pelayanan di tengah-tengah gerejamu. Berkati Tuhan seluruh perhalado kami yang telah pensiun, agar tetap di dalam kesehatan yang daripada Tuhan. Terima kasih Tuhan atas pelayanan panitia Natal pada malam ini yang bisa berlangsung. Kiranya di tahun-tahun yang akan datang juga bisa semakin bertumbuh kembang setiap pelayanan kami di hari-hari akan datang. Berkati Tuhan seluruh panitia yang mempersiapkan acara ini. Di dalam Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Tapasahat makamanginang piliata tujulu mata pasahat marede mahita.
debatado na paborhato kita tu sude ulauta alani i unang mabiar kita sai dongana ni debatado kita di bagasan nguluta mar hite Jesus Kristus nauk tubuh di bagasan rohata. Tubuh memahami asa perbayan menjunjung lalu menghadapi pembunuhan mengunami mengarahani tunang Paulus dan rohani harapan yang dituarupani asalnya mengalami sehingga hasil semua Ali di bata horo pamuhay jala horo pa ujuk koca lehon hagugun tuhami asau nang terlalap hami di parlalapan asarariro hanami majakkon ho manang sari-hari pe tikina. Ali Tuhan tangihon pangiduan nami asamar hite ilam marbongaran harajaumu di tonga-tonga ni huriam songoni nang di tonga-tonga ni bangso nami atong sudi mahita matsuarahon hasangapom mari debatan na digijang dame mari tanoon diaka zolma halomani rak mahita mangiduhon di tangiang ali amanami ali amanami na di banogijang sai pinorbadia mawarmo saya Roma harazaumu saya sauma lomo ni roham di mana tongon songon dari banua gijang leo matu hami sadarion hamuduan siap hari sesama dosa nami songopane sanami hidusan idongan namer dosa to kami unak kami tugi untuk pangujunan palua mahami siap pangago ai horona puna harajaun dot agogon rodi hasangapon saliling-lilinga amin. Asini rohani Tuhatta Yesus Kristus holong ni rohani debata amata doho persauran ni tod di porbadiama nama ngaramoti jalama masu-masu kamu saluhuna. Selamat Natal mari kita. Hora samang inang tutoru mahita ramah tamah sude mahita tutoru tahalas soba na adong di patupa panitia mau lihat horas.